à s'aimer, à toucher le ciel, se séparer, à brûler nos ailes, se retrouver comme les hirondelles. Vous faites quoi, madame? Toi, qu'est-ce que tu fais là? Je vous ai posé la question en premier. Bon, ok. Tu vas sûrement pas comprendre, mais des gens qui m'ont blessée, j'avais plus envie de les écouter. Ils t'ont frappé? Non. Enfin, pas tout à fait, ils ont dit des trucs pas très gentils et... Et t'as pas voulu les blesser en retour, c'est ça? Oui, c'est ça. Et donc, tu t'es renfermé sur toi-même jusqu'à ce que tu ne puisses plus les supporter? Tu veux jouer avec mon avion? Mais comment tu sais? Tu fais la même chose que moi, quoi? Oui, on pourrait dire ça comme ça. Au fait, qu'est-ce que je voulais faire là? C'est compliqué. Tu voulais sauter du pont? Oui. Je voulais prendre un bain pour laisser un petit peu les tensions et tout, lâcher prise. Non, tu mens. Tu voulais te suicider. Mais t'inquiète, je comprends. Je trouve ça plus facile d'en finir maintenant que de continuer à faire face à des gens ignobles et inintéressants. Pourtant, la vie est belle, tu sais. Comment tu sais que c'est des gens inintéressants? Oh, simple intuition. Au fait, qui sont ces gens? Des amis. Non, je crois surtout que c'est ton nouveau mari et son frère. Mais comment tu sais ça? Tu t'en as pensé? Tu sais, tout n'a pas toujours d'explication rationnelle. J'ai une idée. Si tu n'aimes pas ces gens et que tu te sens mal à l'aise avec eux, il y a toujours une solution. Quoi? Tu peux toujours t'en débarrasser. Qu'est-ce que tu veux dire? Oh, tu sais, Non, je vois pas. tu peux toujours leur ôter la vie. Oh, je ne sais pas, moi. Les enfermements, par exemple. Oh non, je sais, tu peux les noyer. Ah, mais s'ils sont plusieurs, ça va être compliqué. Que faire? J'ai trouvé, tu peux les enfermer, puis les brûler. Comme ça ira plus rapidement. Au fait, moi c'est Jules. Si tu as réussi à ôter ma vie contre ta volonté, je suis sûre que tu pourras ôter la leur pour ton bonheur. Valérie? Upon a dream, I know you that
are seldom all they see.